Tlam abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing ih tơčĕ. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng mơtă mơtăn hăng tơlơi yit lĕ biă, mơi ƀuh ră anai lŏm ta kơ tơlơi ană ƀôn sang Dêga ta tŭ ƀlơ̆ng bơngăt tŭ rŭng răng kơ tơlơi hơdip nơ̆ng ƀơ̆ng huă. Laih dơ̆ng tơlơi hơdip kơ bruă mă grăp mĭt mông. Yua anŭn yơh, lu mơnuih lĕ ruă ruê kơ mơi đưa thông tin sai sự thật. Anŭn ñu lĕ, kiăng tơ ñu hiăp mă tơlơi Yuan. Ñu lĕ thông tin ƀu hmâo chính xác, ƀu hmâo minh bạch ôh. Anŭn lĕ pơhiăp anŭn, yua anŭn tơlơi anai lĕ jing hơdră mơ̆ng kơnuk kơna Yuan brơi ñu pơhiăp anŭn met wa. Anŭn hlâo mơi kơčưm anai tơlơi dleh, blung hlâo mơi bơni tar ƀar lŏn ala, ƀing ih hmâo lăng video kơ mơi, ƀing ih hmâo bình luận tơ mơi, ƀing mơ̆ng bình luận hmâo bình luận hiam, hmâo bình luận sat, samơ̆ abih bang bruă mơi bơni tơ ñu, bơni abih bang kâo ayŏng adơi plơi pla ta, lăng video kơ mơi, brơi thâo krăn ƀuh klă tơlơi hơdip ană ƀôn sang Dêga ta. Mơ̆ng thŭn 2025 anai hiư̆m pă ta ƀuh. Laih thŭn 2021, mă mơ̆ng thŭn 2001 dih truh pơ anai hiư̆m ƀơi ta ƀuh ană tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta. Mơak tui hă, ƀôdah rŭng tui hă, ƀôdah mdrŏng tui hă, ƀôdah ƀun tui. Anŭn brơi ih sem lăng tơm mơi ruă ruê anai djơ̆ lĕ. Laih dơ̆ng đưm đă ră hlâo plơi pla ƀôn sang ta hơget ta huĭ, ta hyu dleh tlâo, ta huĭ rơmah rơman tlan ala yua ană ƀôn sang. Samơ̆ rơnŭk ta anai ih ƀuh yơh. Kơ hlơi ta huĭ, huĭ kơ mơnuih mơ̆n ta. Anŭn yơh mơnuih ta, mơnuih ta ƀuh ta dŏ rĭ hrơi, grăp mơnit, grăp mông. Ta lĕ mơnuih sa hơget ta huĭ kơ ñu ƀu djơ̆. Mơnuih ră anai lĕ jing hlô mơnơ̆ng laih. Ñu ƀu djơ̆ mơnuih ta ôh, drơi jăn ñu, ñu mơnuih mơ̆n ta. Samơ̆ tơlơi pơmĭn, bruă ngă ñu jing hlô mơnơ̆ng yơh. Thâo sĭ mă, thâo mdjai ană plơi pla, mdjai ayŏng adơi, mdjai amĭ ama, mdjai kơnung dŏ djuai. Anŭn mrô sa kơ mơi mơtă abih bang ayŏng adơi met wa khua mơtrut ƀôn sang. Ih ƀuh laih, ană dăm, ană dra, ană biă, kơnung djuai ta anai, ñu plư dăng ta pô. Đa plư amĭ, đa pơdjai amĭ, đa pơdjai ama. Mơ̆ng pă tơlơi hmâo, tơbiă mơ̆ng Yuan ñu ngă. Či ƀơi Yuan ñu ngă kơ ta lĕ, Yuan ñu ngă brơi ană biă ta yua hăp ia drao. Ƀu hmâo prăk, laih dơ̆ng sĭ lŏn ala, ƀu hmâo prăk, yua tlĕ dram gơnam anai, tlĕ dram gơnam dih, tăp năng pơdjai amĭ, pơdjai ama yơh. Tơdah mơi ruă ruê tơlơi mơi pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ ôh anŭn, ơ ayŏng adơi ƀôn sang, ih sem lăng bĕ, mơ̆ng anai pơ hlâo dih ih ƀuh laih. Anŭn yơh mơi mơnit anai kơ mơi hmâo sa video mơ̆ng anih kring Dak Lak. Pô anai ñu hmâo ruă ruê. Hlâo dih ñu nao mă lơmơ̆ mơnuih Dêga ta arăng sĭ ƀơi anih Campuchia. Pia nao anih lŏn Tây Ninh. Ñu pô djă rơdêh. Anŭn ră anai ñu mơtă tơ mơ̆, hmâo tơ mơ̆, hmâo sa čô dơ̆ng. Ngă gir kiao hăng ayŏng adơi, ngă gir kiao hăng Yuan. Tăp năng iâu amĭ ama. Plư đa mă bruă Đồng Nai, đa mă bruă Bình Dương, đa mă bruă Sài Gòn, đa mă bruă công ty anai, công ty dih, anăm yơh ngă hră hrăm ar, hrăm iâu, mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, ngă hră. Anŭn yơh, pô anai ih ƀuh laih, pô anai ruă ruê ih ƀuh klă. Kơ ñu kơ mơi brơi ih lăng rup, ƀuh kơ tơlơi ñu pơhiăp anai. Anŭn yua hơget lĕ, ta ruă ruê, ñu thâo laih lu mơnuih Việt Nam ƀuh, ƀing ană ƀôn sang Dêga ta ƀuh. Samơ̆ lĕ, ƀu khĭn pơdah đĭ ôh. Yua hơget ñu ƀu khĭn pơdah đĭ met wa, ñu ƀu khĭn pơdah đĭ yua dah ñu ƀă. Ñu lĕ cộng sản ñu cảnh báo, chính quyền luật làng cộng sản Việt Nam cảnh báo người dân. Ƀơi thông tin ƀơi ñu iâu nhạy cảm, thông tin ƀơi ñu iâu kơ tơlơi mất an ninh trật tự anŭn laih. Ƀu brơi đăng đĭ ôh. Sa lĕ thông tin dơ̆ng, dua dơ̆ng lĕ, tlâo thông tin lĕ, gây hoang mang người dân, gây tin hoang mang người dân. Yua anŭn ană ƀôn sang ta lu mơnuih ƀuh, tơlơi Yuan ngă sat anai, Yuan mă lŏn ala anai, Yuan mă krư̆ anai, Yuan mă sĭ anai, ƀu khĭn pơdah đĭ ôh. Ñu iâu thông tin, ñu iâu nhạy cảm, sa thông tin lĕ soh tơlơi phiăn kơnuk kơna. Gây hoang mang người dân ñu lĕ. Anŭn ƀă. Yua tui anŭn yơh mă mơ̆ng đưm dih truh anai Yuan anŭn ñu pơdjai nanao ană ƀôn sang Dêga, ñu ƀu brơi ană ƀôn sang truh đĭ ôh. Anŭn mơi hmâo sa video, sơkai anai lĕ gơ̆ nao pơ hma gơ̆ met wa. Tơlơi yơh lĕ, ruă ruê, ñiet kơ anai lĕ, tơdeh mơ̆ ñu kơ anai ñu, kơ tơlơi yơh lĕ anai lĕ, ruă ruê, kơ tơlơi hơdip phung Yuan, tơlơi Yuan plư sĭ, anŭn mơi brơi ih lăng rup ƀơi lŏn anai met wa ƀuh. Anai găp djuai, čăm tă mơñă mơñai nao kơ phung đei rai anŭn. anăk čô rai mă bruă. Snăn kâo kơ mơnuih ia dêh tôm nao čuôk lĕ. Đa lu phung anăk čô digơ̆ đa nao mă bruă, đa thâo lă ƀuh. Sĭt sĭt kơ anai ăt hmâo mơ̆ sa čô. Snăn ti Campuchia ti arăng mă ba ƀơi anăn, snăn arăng đòi 300 triệu. Snăn măt kơ đa ñu gọi ñu pô čar liên lạc đa gọi ñu tlaih snăk găp djuê. Snăn rai nao mă bruă kơnuă, wăt mă bruă khô sơriêng anăn hơdih tŭ mơ̆. Drei arăng đa Yuăn ñu. Sĭt suôr đa sĕ ayŏng adơi hăng drei. Čăk čĭt anai dŏ rơčăng dŏ, ñu brei đa prăk tŭ lih kưh yơh. Mlŏh leh ñu čơ nao mă kơdih hmâo ƀĕ prăk, mlŏh drei tiŏ hĭ. Mlŏh nao tuč ñu ba čhĭ hĭ drei ƀơi dih ƀu găp djuê. Snăn lu đa phung đei rai gơ̆. Đa gơ̆ yua tơlơi kơnăp mơñai đa hĭ mă bruă mơ̆n yơh, đa kăn pô thâo lač tơ digơ̆ đa ham kơ prăk đa dŏ yôm dŏ ăn. Dah sĭt kâo ăt kâo čang mơ̆ prăk lu dŏ ăn. Ka lač ôh digơ̆. Ƀiădah drei arăng, đa drei nao mă bruă kơdih dih, ƀiă dih drei nao dua čô. Drei trăng mơai tơlơi hĭ mă bruă. Anai ñu, yua ñu mplư đa việc nhẹ lương cao anai. Tăp năng đa hyu ba tơlan tŭ ăt ñu mă mơ̆ anai. Dah kâo sĕ kâo lač anai. Đa gây hoang mang, mă djŏ gây hoang mang ôh, kâo čăm tă kơ găp djuê Đêga rai yơh, pơnik nak ñu. Kơ yua dah drei tơlơi tlaih tlan kơnăp mơñai. Leh ñu mă ba, đa ñu gọi điện lŏ brei čuôk, dŏ dưi ƀiă ăn. Đa hlŏm lŏ ƀuh liên lạc ôh, đa tlaih snăk. Tơdah đa ñu ba pơ dih, đa ƀơi Campuchia snăn ñu lu snăk anôk khu tự trị ñu, djŏ sa anôk dua anôk ôh, hŏng rơtuh anôk lah, dah thâo hĭ anôk tơhmô ñu ba drei, tơhmô đa hĭ anôk anai anôk dih, tơhmô sĕ ƀơi drei, tơhmô thâo krŭk pač, thâo ea hleo snăn. Ča lih ƀiă đa pô lŏ nao čuôk đa ăn. Anai đa drei lŏ thâo mơ̆ liên lạc, lŏ thâo bĭt blao, tlaih snăk. Snăn lu phung đa găp djuê đa lŏ mŭt kâo, kâo kăn thâo bĭt mjing lĕ mơ̆. Tơdah đa hmâo thông tin ƀiă đa măt ñu krah gọi đa leh ñu mă mơnuih đa ñu čăm wĭt, đa ñu čăm wĭt hlŏng kriêp. Snăn drei mă bruă mưn bruă ăn drei arăng, djŏ pô kâo čăm tă đôč, djŏ kâo čang lač đa djŏ khă drei mă bruă mưn ôh, kơ mă ơi bruă mưn ƀiădah drei phải arăng găp djuê. Snăn lu mơ̆ tơlơi čang lŏ lač ƀiădah hăn gơ̆. Tlaih snăk đa tơlơi hơdip anai. Čơreh. Blah kơ mơi ră tlaih anai, ƀuh sa čô mơnuih ƀôn sang ta ră anai rŭng răng mă kơ tơlơi kơnuk kơna Yuăn. Hăng ñu mă ngă sat kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ mă sĭ ƀơi anih Campuchia. Yua dah kơt lĕ, yua dah ră anai lĕ rơnŭk thŭn hrơi tuč leh. Tơdah ta ƀu thâo kiă kriê ôh, sang anôk ta, tơdah ƀu thâo wai lăng ôh, ană ƀiă, ană dăm, ană dra ta hưp ham kơ dăm gơnam, hưp ham kơ prăk, hưp ham teh đĭ, lŏm ta, ta lĕ. Anai Yuăn ƀu yua kơt ƀu plư ôh, ngă adăng Yuăn ñu pô. Ñu plư ană ƀôn sang Đêga, Đêga ta pô. Yuăn pia ană čang ƀôn sang Đêga ta pô lĕ Yuăn pia nhẹ dạ cả tin. Ta tañ lĕ luh, lĕ tañ hmư̆ mơ̆ kơ tơlơi ñu plư. Ñu hơdip hăng ta Yuăn ih thâo leh ñu hơdip hăng ta. Ñu hơdip hăng sa mơta kơt ôh. Ƀu hmâo sa mơta tơlơi hiam ôh. Ñu juăt hăng ih lĕ ñu kiăng plư ih, kiăng pơdjai ih hiư̆m pă. Tơ ih lĕ tơlơi luh kơ ñu. Ih kiăng bruă, ñu ĕp bruă, ih ƀah prăk, ñu djru prăk ih. Tŏng ten mă ñu pai mbĭt mơ̆, tơlơi ñu pai mbĭt prăk ñu sel đôč. Ta mĭn lĕ ñu hiam klă yơh. Samơ̆ ñu pă ƀrư̆ anŭn lĕ, ñu ih kiăng prăk, anai kâo črâo, ih kâo hmâo gơyut kâo kơp juăt. Tăp năng ñu lĕ met ñu đa. Đa lĕ ơi ñu đa, đa wa ñu đa. Đa amĭ ñu đa, ama ñu dŏ công ty anai công ty adih anŭn yơh ñu lĕ. Ih mă bruă anai kâo ngă ƀơi hră, ih mŭt ngă bruă lui tăp yơh ñu lĕ. Ƀu hmâo tơlơi ôh. Công ty sầu riêng đa ñu či dưm, đa công ty hạt điều đa, đa công ty ia kơbao đa, đa công ty cà phê đa, lu yơh ñu dưm. Địa chỉ ñu brơi ƀơi đàng hoàng mĕt wa. Tui địa chỉ anai, sang anai, anŏ anai, công ty anai ñu brơi. Brơi ih nao pơ anŭn biă mă mơ̆n, samơ̆ ih nao pơ anŭn ñu ƀu brơi ih mă bruă pơ anŭn. Ñu sĭ kơ ih anih mơkŏn laih. Anŭn anai brơi anai rĭm čô kơ ană ƀôn sang Đêga ta brơi ta ih răng. Tơdah ñu juăt hăng ta ih, ƀu djơ̆ mơi găn ta ih, anăm mă bruă kơ Yuan ôh, anăm tui kơ Yuan, brơi ih tui, samơ̆ ih tui ih khŏm răng. Yua tơlơi hơdip kơ ta ră anai lĕ ta mă bruă kơ ta hmâo tơlơi hơdip. Yua hơdip ta anai lĕ hơdip yua mơ̆ng tơlơi prăk ană tui ƀôn sang. Prăk kah ih thâo đơi hyu, prăk ih thâo blơi ngot hra, prăk ih hmâo asơi huă ñăm ƀơ̆ng anai yơh. Ih ngă hma, hma abih lĕ mơ̆, hyu pơdlê, pơdlê djel laih. Ƀu hmâo lĕ hyu tah tơ anai. Anŭn kơnơ̆ng mơi mơtă brơi ih thâo, tơdah ih juăt hăng ñu, Yuan mơ̆ng pă ñu, miền Bắc hă, miền Bắc kơ mơi. Hà Ninh hă, Nam Hà, Hà Nam hă, ƀôdah Thanh Hóa, Nghệ An hă, brơi ih thâo anih ñu dŏ. Anŭn kah ih thâo juăt hăng ñu. Tơdah ih juăt hăng ñu ih thâo laih, amĭ ama ñu, ung mô̆ ñu, ană bă ñu, ayŏng adơi dŭm čô. Ih juăt yơh. Tơdah ñu ngă ƀu djơ̆ anai ih tui nao mă sang anŏ ñu dih yơh. Anŭn mơgang brơi ih hlâo ană tring ƀôn sang ah. Tơdah ƀing ih ƀu răng ôh mơsĕ anŭn lĕ jing ƀuh mơ̆ Yuan juăt, ƀu Yuan juăt lĕ Yuan hiam, Yuan hiam, Yuan ƀu hiam ôh. Mơi ƀuh lu. Hơnai ƀiă anai, mơ̆ng anai anăp ih lăng lu hloh kơ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anai 2025 anai. Dŏ tơ ih ană ƀiă dơ̆ng. Ƀu djơ̆ ƀiă ôh, ñu mă mơsĕ mă apui mơnŭ tăm ñu mă ană ƀôn sang ta. Ñu iâu ană ƀôn sang nao mă bruă công ty nao 10 čô, 20 čô tăm hơwăt ñu sĭ. Đa nao mă bruă Bình Dương anai. Ih thâo mơ̆ ñu mă hơnai, ñu mă ƀing tơdăm lăk ai sel đôč hmâo pran mă, đa ñu lĕ xưởng gỗ anai. Arăng công ty xưởng gỗ ñu kiăng đa 10 čô. Ñu ñăn 10 čô tăm đa ñu brơi ăk, ưng tơ prăk đa 5 triệu, đa 6 triệu, đa 10 triệu ñu brơi ưng. Samơ̆ tơlơi anŭn ƀu djơ̆ ñu pia công ty ôh, ñu pia đa ih sĭ pơ Campuchia. Campuchia anai yơh, ñu iâu ƀơi anih khu tự trị. Kơ tơlơi anih Campuchia anŭn pia sĭ Trung Quốc, Trung Quốc chủ ñu. Yuan tăng Yuan mơ̆n, ñu lăm mơ̆ ih ƀơi. Anŭn brơi ih răng. Mơ̆ng anai pơ anăp ană ƀôn sang. Anŭn mơ̆n mơtă tơ anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free hrăm čih kơ yit lê hrơi anai. Lơ 15 anai, thư ta ƀă lŏn lak sân lăng tơ anai. Anai ƀôn sang kơ ƀing.